ro lo pui bung rukna ziak tu el ara ren thei tlangwal lal hlunan thlam a thlen chuan thingpui an lo pe diam to a bane an ken nen an han me a than pari ero chofak tu relin thlama awma anni pahni ero bung turin thlawlai an pan thunga thei ang to ga hlo thlowin hlote an potin an ri thlu a hlo thi thei lo chi ho chu thing tuluang a an da kang bok an thlo don chau emo an ti lain than parin cho ei tur in aron awa chofak turin thlam lam an pan ta a chofak zo chuan an han thlo le a ni sen san hnuaya se om ti mel pumia lovin an thoka than pari chuan alom pa lal puya chu khoya nge aw manga enge ati ang min lom pe to lo em ni don le ti te angai tu neu newa than pui ril ru a thung chuan lian thang ale lal hluna a han khai khin zak zaka lian thang apo alo hon nai aring viau to ani lal hluna thung chuan he khua hi nuam viau ma se chua san alangai nge don ti a hailo lal puya bo chung changa chuan tu man an ring hlel lo ni in a hria a angai a thadewa a chang in a han ngoi de uwang wanga a chang in fiam thu an tho a hlim takin ni an leng chu ani tamaya hon lam zai relin thlam lam an pana an hna le thlai ra te an la a in lam panin an hong ta a tlai cho ei re lai ani in tuma mu tur anom lowa lian thang apo anin panin a phei zela anaw ru lo pui hruai holowa in a thleng chu tlom thlak ati in anu mel mu ngot mai chu a hre ani lalfanu sai pui aril ru a aron lang le a athin lung ana vong vong mai boka anin bul a thlen chuan an khu khar khara kanu kapa ka ron thlenge ti in anin chunga apen lut ta a apa chuan e khai mama damin ilo ho theimo ti le a phur choi thlak a han ruala chuta arin ange in anu chuan kamam pui chu a chanchin tlem talpo hriat i nei em ka fanu ka van laina tak chem khonge mo iom le i u ma marualin ilo le du lo em ni min van ngai lo ve ti in a tap ta roi roi mai ani chuti lain lian thanga ero chuan om ngai na reng hrelovin angoi reng thunga an thom wanga thenom te an lo lu hloma enge thilom zia ni tangai le e khai liana ilo ho ani mo ti in thil om zia an ron hre thuai boka lian thanga nu lung chhia zual pui are to boka mama iril te atram to ngotang kan sia manga han ei phot ta che aron ti ve thei ta a lian thanga pi deng hli ripo alung a che tharin atunu angai thara kil khata a in shu ve boka lian thangan cho ai kham chuan aram chhuwa chan chin te le athil ton mak le rap thlak pui pui te an soi chuan ngai nom an ti in ngun thluk in an ngai thlaloma a phung ka phei chu mak an ti zual em maya lalfanu sai pui chan chin a soi phei chuan nu then khat mit tui a kho chuak hial ani anaw azon na a ha dan te har san na ato le engma anaw chan chin hriat tur le soi tur hrelowa aron hong te chu an lai nat hlom em mai ani leng hon ar aron khuang thliai thliaya an in leng te pon nula len te in du ange kan han tri nange ti in mani in lampanin an hong talhoma an in leng te a hon ta ka chuan than pui te in a valen aril ruk ve ta a in siama a chuak ve ta ani than pui te in a thlen chuan in om mo ti in a han lut ve ta a tlangwal leng an lo om nual to a than pui chuan e khai ulian ilo hong to ani mo iwan thang rei wang ve thla aral man hial alom mole thuro khai ti in ozang khai takin alo bia a than pari ron in rol ve ngalin kan pasal tha ron hong chu chanchin soi tur inga ngotang zanin chu han soila ngun takin kan lo ngai thla ange a han ti ve ngal wada lian thanga chuan ni e hei karin ain kalo thang rei tlat mai chanchin soi tur po ka nei lo chu thim don ruai khan kho chung ka ron lu ta ma mi chanchin engma hriat ka nei lo a ke hniak tak ngial po mu ka nei lo a han ti a lian thanga chu an hoi chuak dewa tlangwal leng ve ho ji nga chuan hriat lo pakhat a nei tlat mai chu tlangwal chu a mel tha thokat biawa amit meng a fia tha in a pian po a tha thokat ti awa mungal maya tlaya nula pahnih amu ten
u nau pa an nei thu an soi kha ani aring nga la hei khwal tlangwal kan nei elo a han ti a than pari chuan khwal to lo u hluna ani kha thlafang khat ralta vel iom lo lai khan an ron pe ma ka u than pui nen ni thum vel chu an in lom nge asin a ron ti a lian thanga chuan alo ni tak chu mole hluna kan khua chu awanuam don em a han ti a aril ru a chuan than puin akal bo chok hlana lom dang alo nei man chu mak ati in alo phat san man chu aril ru adek zak mai lal hluna chuan hei anuam khop mai khomi te an fela keini mei thai ron pe mai chunga that an chu ahlom a han ti a than pui chuan lian thanga chu mit mein engemaw tak a han hril zeu zewa than pui chuan ulian nia pari soyang khan iom lo rei si a keini thok mo chung na vom chuan uluna kalo lom ngota lo zo te po a hnai ve to thowa bu senga te chuan kanin lom ho le ang chu tiro a han ti a lian thanga chuan a thaviau nangin in lom pa mai a za om lutukang lim takin in lom zelang chu mole a han ti a chu tiang a atong bor lai chuan tlangwal pakhat hian ulian lalpui ani zan leng tun thlengin ala holowa voin ni lengin kan zonga pual lenga thangtla ang hlau ani a han ti a lian thanga chuan ka chhuah don khan ka pa in asoya amak em mai enge om ziani don ni numa enge motal in humia lo mo a han ti a tlangwal chuan chu tiang thil engma mu kan nei lo mundanga kalten mu mal lo takin bengto ya hnu an mu zeu ti lo chu engma om lo a han ti a chu tiang thu vel an soi wange lal hluna chuan khonge ke zong kan trin te ang ti le din arwala than pui chuan alamha e mai ulun kan ti tui don chaw alom mole a han ti a lal hluna chuan voin kan fe kha ni ka rui deu ani ang mut mar ka du deu a han ti a than pui chuan ani le mai le naktuk zan lama ilo leng le don nia ti in amang tha a tlangwal dang te pon mut a hun to e keini po kan trinange ti in an tho ve hlom boka than pui chuan voin in te chaw om si a ani mutui mang tha u a han ti a lian thang ero han thut muan deuh hlek adu awangin ala thu khomuang ri a in leng te a han thla fel chuan lian thanga bula thun hain u lian ingai om hle mai zanin chu rei deuh leng ro a han ti a chuti lai chuan than pari zung po aron luta tikhan lo in kom ro u nuam om bik ka mut san dai don cheu aron ti a mut na lam apan ta hala kongka a than pui nu le pa leng an ron hong ve boka than pui pa chuan e khai liana voina emni iron hon iwa han thang rei vele a han ti a lian thanga chuan tlai thim trep khan kalo honga a han ti a than pui nu chuan ilo thlo pe lo iwak bo rei hle mai nang aya fel le tuan tha mak pa atan hluna kan lo hual to a mam boi nen anin zui tran meka khongai takin ti boi lo laka du ani a han ti zui zata than pui chuan kanu thin hi amake le borbor thina cheu u hluna so kangai nat zong ani lo voi tam ka soi to ani lom ni min ti zak lutuk em mai a han ti a anu chuan lal than pui ngoi mak ro kan thu hi a ko yangil in izom ringot turani wa mungal ro liana nangpo wa hong ro mam boi hi ka soi to ang khan lo hel to lo la a tha ang ati tamaya lian thanga tan han thut khomwan na chi rual ni to hek lo le zak takin a chuak ta a than pui chuan ulian apoi ka tilutok engpo ni se mang tha mutui phot mai le ti in a tha a amit tui atla zoi mai ani anaw chin riat lawa aboma aril ru nat to nen than pui nu in lo thlo pe lo wak bo wanga a han chua chuna atingei mai kongka atanga achua po ashemu mal lo hial ani lungoi lo le ril runa takin an in lam apana dam lam mual tangin serwal lau nei ti hriat takin an ron tlan hum boka chu po ngai saklovin an in lam apan zela an in athlenga alo re thiap to a amu ve ta ani ro lu apui ve thung kha chu anu le pa nen tui khura anin buala e rel turin thlam lama an chho sana chuti lai chuan an rin lo takin amumanga amhu thin lasi tlangwal nen in tongin lasi tlangwal in a thlo bo puya lasi khopuya a ruai ta ani kha aina ruain nupuya asoma
ma se tong zai reng arel theilo abianga mitui aluanga sala hruai luang main angui hiaya anu le pa mol angai to a ama duat tu api deng hliri le au lian thanga nen a han bo ringot mai a han ngai to dan tur le an ril ru mang an tur zia angai to in atra achuaka chu in ro puya engpup mai bo chuan omzia anei lowin a mel angui riai mai ani chuti lai chuan la si tlangwal chuan no moi mai a chunga tuifim tak mai om chu a han la a ro lu apui hne na chuan hei hi in ro hei hian iriru ha na zong zong lak atangin azalen ti rang che a han ti a la si tlangwal hi a ming chu lora ani a farnu mel tha chung chuang le pian nal zeibok si samsei hnap mai le a mu apiang thlir nin theilo pasal tha le mi rang ten an zol chak mai aneya a ming chu rautin chingi ani ro lu apuin la si tlangwal lora thil pek chu engma ngai tu chiang lowin a han in pom maya chu ta le alung len na te a chung te angai tu ana te le a hlim lo na zong zong te chu mit mim la gang main abo ta veka chu mai ani lo ama a amu mia lo nula mel tha mai rautin chingi lora fanu chuan alo nui ver ver tamaya ama a re thiap mai thom engma riat tur om lo te po chu naupang infiam le chap thom te herod ri te tumpang kiu ruai nen thom chitin mai chu a re thei ta veka makti angreng takin po na an chuaka naupang alowin fiam nak dak hnoma sawa chi sang moi dan inang lo tak tak te nen ramsa chi sang te chu lungmuang takin anom hun thewa tu dang rengai lovin tual an lenga amak tilu tok han hoi vel chu lora te u nau chuan an lo thlir reng thunga rautin chingi chuan tuna chuan ipa ngai taboka lutila chote ei photangu miang kaming chu rautin chingi ania hi pasal lara farnu kani e hringmi zinga afel le mel thak kan ina I om le I cheng ve tur hi kaloma ka u hian adu tak zet che asin in ton tur thu hi kum sang khat liam ta khan an lo soilok to nge asin a han ti a ro lo pui chuan rautin chingi chu mel tha ati in angai na ngal mai ani lian thanga te khua atanga hla tak mai ko pakhata chuan phung lian tak mai hian kot chua atangin kho chung a ron lut chut maya a thom te chu a balin a sam te chu thang tung samang main a ban khol ei uai maya lian tak mai a phura a thom no hak fual te chuan le an huk deuh dul boka naupang infiam te chuan an en du hlomin a naupang zual te phei chuan an hlavin an trap chua hloma a mu apiang hne na chuan khonge lian thanga te in a om ti in a zot phei zela mi te chuan he khua a lian thanga om lo thu le khodang hla zo ka mi ani an rin thu in an lo chang zela nu then khatin an fa te an awa then khat lain an kai dor thunga putar hnang lai le tlangwal te po chuan chu tiang mihring an la mu ngai lo wangin makti in an en zui vong mai hloma chu phung rap thlak tak mai chuan a thil zon a mu lo awang chuan khodang alu le turin khua chu a chu san le ta a mihring ni ve tho si mihring mel puchia box si lovin kho chung a ron lut tlat mai chu upa te pon mak an ti in an na hrengai lo renga an tlangwal ram chuak chin hriat lowa an bo mia te nen po in zomna ane nge an ringin aron zon lian thanga ati chu tu nge ni anga khoi khua ami nge ni ang ti in chu khua a chuan an soi lui mai ani lo lama fe an ral tit pha in mi panau pang se thla thlengin an ral tri a nula ten dai na ya po mi patel lovin thing an phurngam lovin chu khua chu aral tri hle mai ani ma se an hlau ang le ral tri takin chu thil chu tu man an muzui le tamia lo engma nu ma le thom anei zui lo nen kar ni khat aliam chuan ngai an o le in nun phung pa ngai in anom le maya ma se soi zui ero a hlo ta tho ani ni khat chu he khua a hian chung ko pakhat an ron pem lu ta nula panhi le an nu le pa nen an han om rei dewa an mel a tha in an hleitling boka lompo an nei wat renga nula upa jok le chu khua a tlangwal mel chatak mai pakhat chu lo thlowin anin lom ta a an lo ve a anin fe chok zak zaka
ni khat chu le tlangwal chuan alom nu chu ami zia hriat nan fia atum ta a chung te choi ma in aya ma taka chuakin kot chua alo ngak ta a manlai kan pi pu the khan lo fe tur le thingphur ram chua in nga khom nan kot chua a in nga khom na hun an nei thina nula tlangwal in lom te po an chuak ma sa le man ma sa jok jok te chulai a chuan in ngakin chuta tang chuan arwal in an kal ta thin ani chu anin nga khom na bula chuan the hai kung lian le buk em mai hi oma ta chuan tlangwal chu alon ta dai mai ani fe kal turte an ron kal zela a then anin nga ka an kal zela an hunung bera chuan alom nu po aron kal veta in nga khom na chuan an thu a mi ron kal reng anom to lo ka tlai te reng nen tinge lom pa chu avan rei ve o har san na te hi anei em ni don le atiril runeu newa tuibur huam da voi thum vel aliam pon alom pa chu aron lang thei reng reng lo maya ate kwal chen to mai ani chu ta le abe dong chan to chuan alom pa nga nan alu vun a hik loka a khu pa da parin a sik a en tamial mial mai le thei hai buk ler atanga lo thlir reng tu alom pa in a han hu chuan makti in ameng zau ta ko kok mai le alu vun a hik na alu chu a sen huam mai le nga la chu ta tlangwal chuan thei hai hel lian thatak mai chu lowin alom nu lu sen huam maya chuan avom ta a alom nu na thilu tuk chuan alu vun chu rang takin alu a da in an tuai vat vata a hoi kwal zuk zuk bok a han dinga a thu le ta a an ngak dewa alom pa mel reng alang lo angai te bok chuan a hik le ta a chu ta alom pa chuan thei hai ra lian thatak mai chuan avom le nol maya rang taka khu le in an tuai vat vata chu thei hai ra tla mai mai chu le ti in angai te bok chuan a hik le a alom pa chuan an vom le pop maya chu ta le nula chuan chu thei hai chu ama a tla ani hau lo mai ka ti om ani mo ti le akal pheya en arwal tamaya chu ta le alom pa abukara om chu amuta ani nula chuan he lom pa nang inimo min han ti dan chu i chak lo hle ang min ti mual pho ma in ka that khopang che ati tamaya alom pa lon na the hai buka chuan rang taka lonin a thlen chin zara piang mai chu a pot bal mia mi amaya alom pa om na zar a thlen chuan alom pa chuan hlau thlabarin lom nu za ngai ro alo ti a chu ta le na tak main a om na zar chu a pot bal hlok maya alom pa chu rak chel chul chungin thei hai buk sang tak atang chuan atla thata a atlak na asana wangin ain so na viawa amit sula chet son an tuma a thei ta reng reng lo mai le alom nu ero ol sam takin aron chuka alom pa chu alet kwal vela thi to nge ya hria in ei an tum zeta in lama achung te a hre chuaka in lama achung te va ko phota chung kwa a ei aril ruk ta zoka in lama anaw le anu le pa pun turin a hong ta ani kho chunga chuan naupang le putar te bak mu tur anom lo an in a thlen chuan anaw le anu le pa hne na chuan a hun ton dan te asoya nula lom pa sa ei tur chuan an chua kho ta a nula in alom pa akal san don khan thi to nge ya nga in a chol chin ta kha ani a ma se tlangwala van ne asiamin anatuar tal vela basha khur thuk tak mai na thelin a kha nan veka chuan alum lut tatlat maya a om ti po hriat lowin amonga om ta dai mai ani alom nu te chung kwa an lo thlenga nula chuan a chol chin na a han honga alo om hau lo mai le nula chuan athi to nge in ka hria hela ya nge hian ka chol chin alom enge om zia ni ang le ladam po ni se atlan thei hau lowang a che vel hi izong te angu a han ti a an han zong kwala mu tur reng reng om si lo chuta an pa ber chuan he tiang ang sa e a kha te lul nen apoi hle mai upa ten an soi sadai ek ein adam vek mai an ti hi a hrianga a eanga adam ani ang i hong mai angu ti in an thil zon ber an mu tak si lowa chuan in lama an hong ta a alom pa in athu soi alo hrevek si a hlau hle mai ani an pa berin a soi sadai ek chu ala a ai ta hloi hloya ana zong zong chu adam tavek mai boka khur atang chuan
an dak dek deka ala chung ngam tlat lo tlai thim dawna an ina a hawng ngam ve chauh ani chun zom leh tur